lava o le lalolagi. O Ia o le alo moni tatou te sauni ai, ma Lona toe afio mai. Faatalofa atu i le mamalu ua potopoto mai i lenei taeao fou, i le paia o le tatou Ekalesia i tupu ma ee, faletua ma tausi, saoao ma aumaga aua nai fanau. O le Tusi Faitau Psalms 50, verse 1 to 8, 22 and 23. The Almighty God, the Lord speaks. He calls to the whole earth from east to west. God shines from Zion, the city perfect in its beauty. Our God is coming, but not in silence. A raging fire is in front of him, a furious storm around him. He calls heaven and earth as witnesses to see him judge his people. He says, Gather my faithful people to me, those who made a covenant with me by offering a sacrifice. The heavens proclaim that God is righteous, that he himself is judge. Listen, my people, and I will speak. I will testify against thee, Israel. I am God, your God. I do not reprimand you because of your sacrifices and the burnt offerings you always bring me. Listen to this, you that ignore me, or I will destroy you, and there will be no one to save you. Giving thanks. This is sacrifice that honors me, and I will surely save all who obey me. Tusi Perofeta o Isaia, mataupu muamua, fuaiupu 10, le tagata mai 20. much. Thank you for the food. Thank you for everything you've done for us. I love you so much. Amen. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. O lenei ia nofo sauni foi outou. O lenei ia nofo sauni foi outou. You also must be ready. Luka 12 o le fuaiupu 10. O upu ia ua filifilia e faavae mai lava i upu na saunoa ai Iesu. O le lamataiga ma le fautuaga i ona soo, e tusa ai ma le nofo sauniuni ma le nofo faatalitali. Fai mai le saunoaga a Iesu, ana iloa e le matai le taimi po o le itupo e sau ai le gaoi, e fanu o leoleo lona fale, e le tuufuaina. E fesootai la i le manatu o Iesu i le nofo faatalitali o Iesu o le ausoo, ma fia iloa le taimi e toe afio mai ai. O se tasi lea o mataupu o lo o fai ma pei se maneta foi lea i nisi lotu, o le faamatalaina o le taimi e toe afio mai ai Iesu. O le vaivaiga lea o tatou, tatou te fia iloa uma lava o afea e toe afio mai ai Iesu, ia ona omai lea o tagata tau faamatala mai, o lea ua latalata mai, ua tutupu taua ma misa, ua tele mea e tutupu i le olaga lenei e tau faamaonia mai ai. Ia aua ia tatou, te iloa tatou te fia iloa uma ina ia oo mai, a na e lava le tapenaga. O le pau lea o le itu ua matua paso lava ma fiu le ausoo. E tulituli Iesu po o le a sana saunoaga. O afea e tutupu ai mea ia? O afea e te toe afio mai ai? Na tatou te nofo malamalama. Na iu lava ina fai mai Iesu, e oo lava ia te au ou te le iloa. E na o lou Tama i le lagi e i ai le iloa le mea lena. Tatau ona mataala ai tatou. Aua le faatosina gofie tatou i le tele o isi mau talaiga e omai ma faamatala mai e tau avatu tatou ma toso atu o tatou lagona. O le mea o lo o naunau lo tatou Alii e fai mo tatou, o le tatou sauniuni i taimi uma. O le tala, sulu outou sulugatiti, tutu outou moli. Dress, be ready to work. Sulu sulugatiti, afai o le a lava le taleni po o le feau ma le tiute ua valaauina ai oe, e manaomia lo tatou sauni. Taimi uma, fai mai e pei outou o auauna faatalitali le matai sa alu i le tausaga. E le iloa po o le a le taimi e toe foi mai ai. Pe foi mai le matulua o po ma ao, pe foi mai o le a ao. Ae ese le fiafia o le matai ae maua mai o la e feala uma auauna. O la e iloa atu o la e ola mai moli. E tau tuitui atu le faitotoa ae tatala mai. Faamatala Iesu se tasi o mea e le masani ona tupu, ma e faigata foi ona tupu. O le fiafia tele o le matai, fai mai e sau fusi lona sulugatiti, fai i ana auauna ia e faatalitali atu, taooto, ia ae alu atu serve, alu atu auauna i ai. E le se mea faigofie. A o tatou tau, a o le tau faamatalaina mai ia tatou le olioli ma le fiafia o le matai e maua atu ana auauna o lo o faapena ona sauni ma tapena lelei. O upu faavae o le tatou Tusi Faitau mai le Feagaiga Fou, mai aua le fefe oe le lafu mamoe itiiti. O finagalo le Atua e tuu atu ia te outou le Malo. Mafaufau ai i le taua o lenei fetuunai. fetalaiga a Iesu. Leaga o tatou atoa laitiiti ua fefefe. Tatou te fia i ai uma i se taimi lapoa. E fia tau tatou ma le toatele o tagata. Ae a oo loa ina toalaiti tatou, ona tupu lea o le fefe ma le popole. Tupu ai ma nisi uiga ma ma faapena. Fai mai le fetalaiga lea a Iesu, Aua le fefefe outou le lafu mamoe itiiti. Ua finagalo le Atua e aumai ia te outou le malosi. A fuafua le tatou aulotu e toatele, toatele ia o tatou aulotu. Ae a fuafua isi aulotu, tai pei o le Hillsong ma isi mau, se tamai aulotu lava le tatou aulotu, pe a faatusatusa i ai. Isi tagata fiafia e o i ina i le vaai atu, oh, ka le mea o le tagata la e tau fai vivii ma feosofi i luga. Pei le fefe ai tau faalefiafia i aulotu laiti. Mai le fetalaiga lea a Iesu, aua le fefe, aua le popole fua. A o le ola sauniga. O le a le ola sauniga? Mai faatau outou oa. I give alms, uiga faatau outou oa e alofa atu ai. O le upu lena e tau mai o le possessions, o mea e belong i le tagata. E ese mai tupe, aua e le mafai ona faataua ni tupe. E le mafai ona faataua ni a tatou tupe. E faatau, a faatau se mea, e avatu, e fuafua e toe maua mai ai se mea. O le uiga lena o le faatau. O a la mea e mafai ona faatau? O possessions, po o mea patino, mea totino i tagata. E i ai lou poto, e i ai ou tamaoaiga, e i ai ou E i ai lou taimi, o mea na o mea totino a le tagata. Fai mai e faatau, ina faatau e avatu ae maua mai ai sau mea. E le o fai mai ave fua. A o le mea lena e fai pe a toaitiiti tagata. O a ni mea o ni oloa taua, mea totino, possessions a e toe e te avatu ina ia maua mai. Ae fai mai le tali, a faatau atu sui ni a outou taga. Na e faamai le upu lena e manaia foi e fou ia te taga, taga anagata. A o le upu lena e faapalagi o le doesn't wear out easily. Ni o taga mafiafia. Fiu le monamona e tau ati e le mafai. E fiu le gaoi e le mafai o la e te maulimalua ai. Ae faaputu i ai mea ia e faatau atu ae maua mai. Faaputu i ai oa o le lagi. O le lagi lea ua tatou iloa e le tau aoaia tatou. O le lagi o mea lelei uma e tau i le Atua. O le alofa, o le agalelei, o le agamalu, o le filemu. O mea faalelagi lena. E avatu lou taimi ae aumai. E avatu lou mafaufau ma lou poto ae maua mai. E avatu ou possessions ae aumai e faaputu. Leaga o le auala lena e ola ai tatou. A fuafua foi la tatou i le taimi lea tatou te omai, tatou te omai e aumai lo tatou taimi, aumai o tatou loto ma o tatou agaga. Avatu i le Atua, a o le a lau mea maua? Maua lou agaga faatua, maua lau amio faatua, faaputu i le ato mafiafia mamao e le mafai ona tau i ai se isi. O meaalofa na e aumai i le lagi. Ua mafaufau i le tala lea i le aso soo mai au. Fai mai e pei outou, pei la outou amio i se mea e fai. O auauna ia e suku le sukumatii ma faatalitali. O le a le taimi e sau ai, a ia maua mai e le matai o la e feau. Sau le matai, ona taui lea o le auauna. Auauna sauni tapenapena. O le Tusi Faitau lea na tatou faitauina mai le taimi tuai. O le Isaia o lona mataupu muamua. Isaia muamua tau 30 ma le 49. O 39, sorry. O le Isaia lena o valoaga o le a oo mai le tafeaga. Tilotilo lava Isaia vaai atu o la ua fasi mai e Papulonia le tele o malo. A lea e tilotilo atu i le nuu o le Atua, e le o sauni. E ese le tatou faitauga. Tele o mea mataga ma mea leaga la e fai. Lea la ua avaamau le lea fai mataupu muamua lea na tatou faitau ai. Fai mai le tali, faamasani le lelei, faamasani le amiotonu, tapena faapena, pe oo mai le mea lea e sau, po o le a le faigata o le fasi lea e sau ai, ae faasao ma faaola outou e le Atua. Uiga o la e tilotilo le perofeta e le o lelei le ola o le nuu o le Atua. Le na lea ua taualaau ma tatou faalogologo. O le o lea ua tapena e le na o le nofonofo ma sauniuni. Pei o le mea lea mananao tagata e tatali i le afio mai o Iesu. Nei e galue, e sauni, e avatu le taimi, e fesuiai lo tatou malosi ma lo tatou iloa, e faaputu ai lo tatou ola, ina ia faapena ona maua ai e tatou le taui o le ola lenei. Fai mai le tala a le pela a le Aposetolo o Paulo, e tatau ona tapena ma le ola faatuatua. O le ola faatuatua lea ua tatou iloa e le o se ola foi lea na o le nofonofo, o le faatuatua e alu faatasi ma galuega. Faatuatua o le faalagolago i mea ua faamoemoe i ai. O lona uiga afai se faamoemoe, e alu atoa i ai le manatu ma le loto ma le tino o le tagata. E le gata o le faalagolago i mea o le faamoemoe, a o le mautinoa, mautinoa i le loto o mea e le vaaia. O mea e le vaaia o le ae faatusa faatalanoa lea o Paulo ia Aperaamu ma le ola faatuatua. O le tele lava o tagata a fesili atu po o ai tama na faatuatua o Aperaamu. Ia ona fai mai lea, na ala ona faatuatua, na tau Aperaamu o le tama o le faatuatua, ona o lona faatuatua lea na avatu ai lona atalii. E manaia, e lavea uma ai lava. A o le faatuatua a Aperaamu o le talitonu i le upu a le Atua. A o le folafola mai a le Atua, alu, alu. Folafola mai e le Atua, fai lau fanau e toatele ma o manuia, talitonu. Pei lava o le fetu, ae leai se atalii. Toe maua mai le atalii, fai mai le Atua, aumai, ave. E leai lava ma se tuufesili. E tali, o le mea lena na tau ai Aperaamu o le tama o le faatuatua. Tama i le talitonu i le Atua. Ua folafola mai le upu, ua talitonu i ai le loto ma ola ai. Ola e ala i ana galuega sa fai. Tatou faalogo i le valaau a Iesu i lenei aso. E manaomia lo tatou ola faatuatua. O le ola faatuatua tatou te tapena ma sauni ai. O le auga ia ma le mea o lo o tulimatai lo tatou ola, o le ola e faavavau. Ae le faapea a tulimatai ona o tatou faatalitali lea se i toe afio mai Iesu. Leai, e fatu, e fau ia tatou galuega e avatu. O a mea te avatu mo le Atua? E ala i Ekalesia, e ala i totonu o tatou aiga, e ala i nuu, e ala i alaalafaga o mea uma ua tatou tautua ma valaauina ai tatou, a tatou avatu. O le tala lea na fai e le Atua ia Isaia, o le lea na tatou faalogologo. Fai mai le Atua, ou te le fia vaai i ni a outou taulaga. Ou te le manao i ni a outou tatalo, a lea agi o valele. E manao le Atua e fatu muamua le loto, ia filemu ia amiotonu, ona lau atu ai lea o taulaga. Aua afai tatou te avatu i le Atua, ae tatou tomumu ma tatou tuufesili po o fea a ave i ai nei mea, e mamau le taimi. O le faamanatu lena a le perofeta o Isaia i le nuu o le Atua. O na e tele a outou taulaga na e fai, ae le o fia vaai i ai le Atua. Leaga na e le o, e le o fatua muamua le loto ma le agaga o le tagata. Ae afai e fai muamua, tapena muamua ma sauni muamua o tatou loto ma faamoemoe, avatu ai e tatou taulaga, taulaga na fai mai le Atua e mama ma malie ma manogi lelei, ma e fua tele mai. E le maumauina, leaga e avatu ma le loto, e avatu ma le amiotonu. O lona uiga, e le faapea ua ou tafao ou sau le le faapao lea na fai lau foai i le Atua. O le a le mea tatou te avatu? O le a le mea tatou te foai? O le a le mea tatou te faatau atu i le Atua? Ae a faatu atu ma o tatou loto atoatoa, ma o tatou ola tonu ma le sao i le silafaga a le Atua, e le masalosalo le toʻa. E fua tele mai, e sautualalasi manuia o le Atua, pe afai e avatu a tatou taulaga ae o faatasi ma le tatou ola faamaoni, ola talitonu, ola le masalosalo. E leai lava se mea e le taulia e le Atua pe afai e silasila mai i o tatou loto ma faamanuia. So se faapena tatou. A fai atu saoga, aua, aua le tomofu. A fai atu ni mea e fai, e fai ane tomofu, tomofu ma i lou tai. Fai ma le loto talitonu. E leai so tatou afi pau, e leai so tatou, o ai se ipuvai e te avatu fai mai Iesu, silafia e le Atua. Le Ekalesia ma tatou. E oo mai pea ia tatou, fesiligia i nisi taimi le ola tautua ma le ola alofa i le Atua i so o se mea tatou te fai. A o le alofa i le Atua, e le na o le alofa foi lea faapea e gata i i. E te alofa foi i le isi ou uso, ae vaai atu ua puapuagatia le isi ou uso, mafatia. Faaali i ai lou alofa i galuega. Faaali i so o se mea tatou te mafai. Ona tele lea o le tatou oa e mafai ona puipui i taga e anagata, e le sao i ai se gaoi, e le sao i ai se mogamoga ma ni mea o le olaga lenei, ae tumau mo tatou nei oo lava i le faavavau. Ia talosia lo tatou faamoemoe. Ia alofa mai le Atua mo tatou. Ua uma ona saunia e le Atua le taulaga, o le taulaga e anagata. E le mafai ona sao i ai se gaoi ma se mogamoga o le taulaga o Keriso lava ia na aumai e le Atua. O le mea sili ona taua, aua lo tatou ola nei i taeao e oo lava i le faavavau. Ia tatou nofo sauni, tatou nofo tapena, ia tatou nofo talitonu i le Atua. Ona tatou manuia lea nei e faavavau faavavau lava. O lenei e nofo sauni foi outou i le suafa o Iesu. Amene. Talitonu lea ua potu i lagi se tatou faatagi ma se tatou faapolo. Ia se tatou faafetai foi aua lo tatou va lelei ma lo tatou va tapuia. Ia lo tatou Tapaau i Lagi e pei ona avea ai le susuga i le faafeagaiga, ia, mo tatou sui ona luma i lenei taeao. Ia, e pei o lenei itula, ia, ou te faafeiloai ma faatalofa aloaia atu i le paia maualuga o le tatou tapuaiga. Lau susuga i le tausi Matagaluega ma faletua, ia faapea foi le paia o le aiga alii. Feiloai aloaia atu foi i le tina malolo, aemaise foi le paia i Tapaau ma Aiga, ia, Faleupoluga, ia, aemaise le nofoa matafale o le tatou Ekalesia. Faafetai i le mafai o le tatou aulia mai lenei aso Sa, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafeiloai aloaia atu foi i le Afioga i le Gafatasi, lau Afioga Fuimaono, sa ia toesea foi i nai vaiaso o fuafuaga faaleaiga. Faafetai o lea ua mafai ona tatou toe fetapa'i ma fesilafai i totonu o le tatou tapuaiga i lenei aso Sa. Ia, o le mea sili lea ma le faafetai i le tatou Tapaau Lagi. Ia, o lena ua faafofoga le tatou Ekalesia i se na te filifilia, ia, po o se lauga sa outou matauina ai pea le tatou Matagaluega ma le tatou galuega, ia, pei ona saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga. Ia, momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le tama o le Ekalesia, ia, mo le lauga faalaeiau, lea ua faafofoga le lagi, ia, faafofoga foi le Ekalesia i le gata filifilia o lenei aso Sa. Ia, tau ia ina ia avea o se fatu e pau i le eleele lelei, ia, ma maua ai pea le seselega aua lo tatou soifua tautua i le Atua ma lana galuega, aemaise foi le tautuaina o tatou aiga ma tatou nuu. Ia, momoli atu le agaga faafetai i lau susuga ma lauga.